Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 aging 3. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Tadaytoy ti madama nga aramiden nyo. Dayawam da amam ken inam, kung nati umuna abilin a napakuyugan iti kari. Tapno aglakam ka iti amin nga imbag, ket atidog ti biag mo ditoy daga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Domingo inton bigat, Mariel. Apay no mapantamat pasyaran dagiti dadakal mo, kalpasan ti panakimisa ta. Adula amin? Anya kumaaga po? Mariel, Isupay dayta pagtaktakan. apay aya akasta ka, bakit? Aging ga ita, jakpay laam mo, no apay akasta ka kadagiti dadakal mo. Buisit dagijay. Ha? Isu adi mo man dakdakamatan kanyak ti maipapan kadakwada. Maturog takit din. Tapno masapata nga agriing inton bigat. Elaine, bakit? Sa diniti kayat mo apapananta. Ay, Bayan, naunag ti panagsen na ay mo ah. Apay kaday. kailiw ko jay anak ta, arong. Ah, Di na taman lang at kailiw mo't ni Mariel. bakit? Adan bukod a pamilya ni Mariel. Makumi-kumanday jay iti pamilya na. Awan pa'y anak da Mariel kan Ruben amanukang ta. Awan mo't ti trabaho da no kastingal daw. Anya kumangay ti pakakumikuman ni Mariel. Dilay, bakit? Tikit di kunam. Nalauslat at sakit tinakam kadata ni Mariel. Gaputakas iti kunana idi kadata. Di taman la kanu na ipaayan iti naginawa apan agbiag. Ay, bakit? Ngam inaramid tamot ti amin saan ka de. Uray kaskasano. Napagturpos tamot iti sekundarya. Ay, malakit din. Sana nanay tati pagsaritaan ta. Umay kan, agawid tan. Anya ti ko naman ang patagapagsaritaan ta, Mariel. Awan, Lori. Kayan ko la kumati agaliwaksay. Ha? Naimbag man, ta pinalubusan na ka ni Ruben ang makisinarak kanyak ita. Apay kumamat asaan? Wan ta Domingo ita. Family day ako na ti kaadwan. Adula amin dayta, Lori. Mariel, nakisinarak akan ka, takunam nga ada na patag apagsaritaan ta. Agoray ka man, Lori. Napilitan ka kadila ang anak isinarak kanya. Ay, maawatan na kumamat. Kas itinakon-nakon, Domingo ita. Rumbang laadag iti pamilyata ti kadwata. Anya kamatan, Lori. Agayam tamat ah. Pudno da ita. Ngamnaskan ati pamilyata ti kakuyog ta ita. Ay, hindi na ko makagura ha, Mariel. Ngam adanaskan apapanan mi kadagiti agama. Naimbag ka pa'y, Ruben. Tama isa miramlat ta timang sarong karkada kami kinitatang mo. Nanang, Ngam jay asawam amismo nga anak mi. Di na kami pa'y amo ako mustaan. makumikom lang ni Mariel, nanang. Adda ngamin kinasinarak na agayem na. Tada na patagapagsaritaan da. Di mon kaluban ti anak mi, Ruben. Amok asaan nga agpayso dayta. Nanang, Amok agapo iti gura na kada kami iti ama na ti makagapo. No apay adi na kami man lamalagip apulos. Jak matukod a panunutan. No apay aginura na kami. Gapulaeng iti kasasaad ti biag mi. nanang, husto ko man. Saan kayo nagladingit? Di kagdanag. Kasaritak itinalapat ni Mariel. Sardengan nakman si ka, Ruben. Nagkunangamin amapan ka ije aya. Di ka katagyaman.
Tas sinarong karak dagiti nagannakan ka. Jack kinid daw kan kang aramidam dayta. Nagalaskit din ti kasta nga ugalim, Mariel. Dadakkel mo dagi jay. Ngam kastakit din ti bagbagam. Kasuran ko nga rod ida. Gapot ako nam, asaan da ka man laan na ipayan itinamay, kasta ka di. Wan! Nagrabaw arason dayta. Damagak man kan ka. Apay, narang ay ayati adda apa nagbiag ta ita. Saan mo ta? Sardangan nakman, Ruben. Jack kaya ta pagapaan ta dagiti dadakkel ko. Diyak mo kan ka, Mariel. Anya a klase ka nga anak. Apay akasta ti aramidam kadagiti nagannakan ka. Pinayaban ka, Mariel, tapno makasarita kay tinalapan. Apay ka di, sir. Apay ngay. Talagang samat niya agpatinggan ti kabaalam. Si kalaan tawan ti improvement na diti opisina. Di ka kadimabain, Mariel. Amin dagiti ka opisinaam. Nakaawat dan iti incentive. Gapo iti napinta sa performance da. Ngam sika. Awan pa'y apulos. Sir. Amumot nga the individual evaluation tayo dito Saan ka di? Amok, sir. Ika gumaam nga rod asaya atan ti trabaho. Tano di ka latag baliw. Ladingitek nga ibaga. Ngam amangan no mairaman ka kadagiti maikat. No patuloyon ti kumpanya ti plano amang ikat. Kadagiti saan anasaya at ti performance na. Agyaman at pinatgam ti awis ko kan ka, Lori. Anya ti maipaay ko aya, Ruben. Amok asika ti kasingadan agayam ti asawak. Iso asika ko mati pagkidawak iti tulong. Ha? Patsak nga among, no kasano atratuan ni Mariel dagiti nagannak na. Saan ka di? Kanayon nga rod nga ibagak asaan arumbang ti kasdengar aramidan na. Ngam natangkan ti ulo na. Lori, Ngam di kagdanag, Ruben. Bagbaga aklatan ni Mariel, tunggal agkita kami. Naimbag nga oras mo, anak ko. Anyat aramidan nyo dito Ha? Apay nga da kayo, kunak. Awan, anak ko. Sige, agpakada. Ala, mapan kayo na. Anyan. Una yun ti kastoy nga inaramin ni Mariel. Una yun ti anak ko. Amok agayim mo ni Mariel, Lori. Pudno dayta, sir. Ngam apay ka di. Ladingitek nga ibaga. Ngam talaga asaan na nagpaliw ti performance na iti trabaho. Isa amay sa ni Mariel kadagiti maikat. Anya? Apay nga, sir. Amo yung amin nga empleyado ti plano ti kumpanya. Amang ikat kadagiti non-performing employees. Saan ka di? Sir. Namin ano na kinasaritak ni Mariel. Awan lata. Iso aladingitek nga ipadamag ka. May sa tigayim mo amay kat dito opisina. Apay nga minanapan ka ijay. Di nakmat siguro mapabasol lakay. Kailiw ko dyan, anak ta. Kaya't ko makita. Isuanapan ko sinarungkaran. Anyan. Di na pa'y dinamag no nabannog ako no saan. No mabisina kasi mangpot. Sa bali at Agusti na nakakita kanya. Anyan ni Mariel. Di na nga ta mapadunot. Adagiti tao adi na amo atalyawan tinagtaudan da. Ket saan apulos nga agbaligi iti biyag. Arong. Saan ta matabasol na marigrigat tayaw. Napagturpos ta mataling nga iti sekundarya. Ket naikagumaan na matinagadal iti kulehiyo nga orekas kasano. Agam apay akagura na talaunay. Oh, apay kasta tilangam.
Ruben, naikatakon iti trabaho. Anya? Kanayon lata na kastoy. Namin anon pasamak kanyak ti kastoy. Ado man tan negosyo ti pinadas ko. Ngam kanayon amalugi. Amangan mat ngamin no adda ilamlamang mo asakit tinakam. Amangan no adda ti sana nasayat nga ugalim. Iso akas ta adi kapulos agbaligi ka. Sumardeng ka man, Ruben! Amok! Idukit mo manan ti trato kadagiti dadakkel ko. Naimbag ta mom. Di mo kadi pa'y maamiris, Mariel. Di ka pulos agbaligi iti uray anya nga aramidam. Gaputa dakup kopi-kupam agura di tabarukong mo. Gura, nga awan mat ti umno arason na. Anya nga awan? Adda! Jak malipatan tirigat a pinasar ko iti danada. Apay, basol da kadi, no saan man ana sa liwanwan ti panagbiagyo. Awan ti basol da, Mariel. Kan maysa, saan da ka binaybayan? Di ka kadi mas daaw, no apay nga aging gaita, kat awan pay lati anak ta. Ruben, Ngem sinider kaya? Saan na pulos? Gapo ta amok asaan mo mat abasol, no apay nga awan pay laeng ti anak ta. Gapo ta nalabit asaan pay apanawen, tapno maaddaan ta. Kasta kumamat ti panunutan, Mariel. Maamiris mo kuma, nga awan ti basol dagiti naganakken ka, iti ibagbagam a panagrigat mo. Di ka katagyaman, tanay ka gumaamlat ta tinakaadal idi. Agamiris ka kuma, Mariel. Dileng, umaikan ta mangantan. Sige, arong. Di ka kuman agladingit. Amangan anya ti mapasamak ka. Diyak lang amin malapdan, lakay. Pampanunutak ngamin. Batay ta ka di. Adi na taman la pinarignaan iti patag ti kakaiso ng anak ta. Bakit? Tinapatag. Inaramid ta ti pagrebengan ta kan kuana. Balading itanak ngamin, lakay. Kaslaawan ti anak ta. Gapo iti kastoy a sitwasyon. Laglagi pa bakit? Nagrugita adwa talaeng. Isong aggibus ta adatamet laeng adwa. Tangamen, adamot ten bukod a pamilya ti anak ta. Ay, Tatang, Nanang, umayak man. Nay, timak ni Mariel dayjay. Mabit lang, tayo nakilukat tiri daw. Tatang, Nanang, pakawanin da ko ma. ay na anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan. Awan, anak ko. Pudno ti ko na ti ina Mariel. Awan ti bason mo kada kami. Adda, Tatang. Sinidsider kayo. Nga po iti kinarigat ti biyag tayo, idi. Nga bita, naamiris kon asaan arumbang. Mariel, anak ko. Iso apakawanan da kuma. Nanang, Tatang. Pakawanan da. Domingo inton bigat, Mariel. Saktulatan ti mapan ijaen datatang kan nanang. Numasapol amang lukat kay ti binangon mo nga itiri. Saan, Ruben? Duwata amapan ijaayan datatang kan nanang. Mariel? Naskan nga ikak iti panawan dagiti dadakkel ko. Among kadi? Naglaganan ti riknak. Manipod na amiris ko asaan arumbang ti aramida. Saan laday ta? Di mo ka dinadlaw. Nagpintas ti inrugim nga itiri ang negosyom.
napigsa ti sapol mo. Wen nga rod, kasla nagbuslon ti parabor amaw awat ko ita. Gapo taawanen ti gura akup ko pikupam. Kan kang runani ti amin, ammumon araaman dagiti dadakkel mo. Agyaman akan ka, Ruben. Sika tinangwaknit itinakulaapan a panunot ko. Agyaman akunay kan ka. Dagiti naganak ti makagapo no apay ang naikkan tayo nga anak, iti gundaway nga agdalyasad dito'y nangayod alubong. Subadan tayo nga roday ta, uray babaen man laeng iti naimpuswan, apa nagraam tayo kadagiti naganak tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.